Ko puta te ihua e nei wahine e rua ki ngā wāri Māori o waka kaiuru ki te rohe o ngā kuria whārei ki o Tamarākau ki te uru me te papa mārea ki Taupō. E hi kakanau, ki te whakaike maringa turu o tira ki te mauria mai oku hapori, oku iwi, ki roto i te rāruma o te kaunihira Māori. E rite ana wahine Murch ki ngā mahi nunui ke mua i te aroaro, ke pūmautia tēnei wāri Māori. No whakaiti ana no te mea, kua kōrero hea te hapori, kua kōrero hea te iwi, myself and the other Māori ward councillor who gets elected, that when we eke atu ki runga i te puari nei, we do it with confidence, we haere tonu with confidence, we be loud as well. Congratulations. Oh, thank you. Thank you. I'm proud to be able to represent our people. Ahakoa for 3 years, ka taia te mahi i ngā mahi katoa. Ko rite, tēnei uri o Waitaha me tapu i ka Darlene Dinsdale ki te tū hei māngai mo te iwi Māori ki te kaunihira nei. Hei tāna, e nui no atu ngā mahi kei mua i aia. I'm excited for what's to come for the next 3 years. Those that know me know that I am a strong advocate for the benefit of all our people. And the people have spoken, and that's my job for the next 3 years. Ki Taupō nui a tia, e neke atu i te 15,000 tāngata ka tuku pōti whakahe, whakaira nei kia tū tonu te wāri Māori o te papa mārearea. E neke atu i te 5,000 tāngata ka whakae, he oi, kei ko atu i te 8,000 ka whakakahore. Māori wards is just a mechanism. It's just a stepping stone towards what it means to be a good tiriti community and partner. Māori wards are not the end for us as Māori. Ahakoa te aha, we're still going to be here and we're still going to move forward with our kaupapa. Whakawhiti mai ki te rohe mai ngā kuria whārei ki o Tamarākau, e neke atu i te 15,000 tāngata ka tuku pōti ko whiringa. E 5,000 whitirau ka whakae, e 8,000 torirau ka whakahe. At the end of the day, it is what it is, and I'm here for 3 years. Nau mai hara mai, the door's always open. Mai ngā kuria whārau ki o Tamarākau ki te uru, ko tēnei te wāri katuau. Ahakoa te whakatau kia whakakore te wāri Māori o ngā kaunihera o te tokorua nei, e toru ana rāua hei reo mo o rāua iwi Māori. Te kawa pāora, Aukaha. Ko te reo, te take.